Vamos a trabajar la lección de loma. La palabra loma se escribe con la letra L y la O, que suena lo. Luego la M con la A, que suena ma. Loma. Excelente. Vamos inmediatamente a leer estas palabras que aparecen en nuestro cuadro azul. Iniciamos con la primera. ¿La recuerdas? La L con la O. Muy bien, lo. La M con la A, ¿recuerdas cómo suena? Suena ma, excelente. Loma, muy bien. La siguiente palabra dice, la L con la I suena li, muy bien. Y la M con la A, ¿cómo dijimos que suena? Suena ma, muy bien. Lima, excelente. Continuamos con la siguiente palabra. La P con la A, ¿cómo suena? Muy bien, suena pa. La L con la O suena lo. Excelente. Palo. La siguiente palabra dice, la L con la O suena lo. La M con la O, ¿cómo suena? Mo. Muy bien. Lomo. Excelente. Continuamos. La S con la A suena sa. La L con la A suena la. Sala. Excelente. Continuamos. La L con la U suena lu. La P con la A suena pa. Lupa. Muy bien. Sí, seguimos con la siguiente palabra. La P con la U suena pu. La L con la E suena le. Pule. Excelente. Continuamos. La P con la A suena pa. La L con la A suena la. Pala. Muy bien. La siguiente palabra dice, la P con la A suena pa. La L con la O suena lo. La M con la A, ¿cómo suena? Suena ma. Muy bien. Paloma. Muy bien. La siguiente palabra dice, la M con la U suena mu. La L con la A suena la. Excelente. Mula. La siguiente palabra dice, la A está sola. Como no tiene ninguna letra delante, se lee a sí mismo, a. La L con la E suena le. Y la L con la I suena li. Alelí. Muy bien. Continuamos. La A también está sola en esta palabra. No tiene ninguna letra delante. Por tanto, suena a sí mismo a. La L con la A suena la. Excelente. Inmediatamente vamos a leer las palabras que aparecen acompañadas de estas imágenes. La primera imagen representa una lima. ¿Cómo se escribe la palabra lima? Con L-I que suena li, M-A que suena ma. Muy bien. Lima. La siguiente imagen representa una lupa. ¿Cómo se escribe la palabra lupa? Con L-U que suena lu, P-A que suena pa. Lupa. Excelente. Y la siguiente imagen representa una mula. ¿Cómo se escribe la palabra mula? Con M-U que suena mu, L-A que suena la. Mula. Excelente. Continuamos. En esta imagen estás viendo una paloma. ¿Cómo se escribe la palabra paloma? Se escribe con P-A que suena, ¿cómo suena? Muy bien, pa. La L con la O que suena lo. Y la M con la A que suena, muy bien, ma. Paloma. Excelente.
La siguiente imagen representa una sala. ¿Cómo se escribe la palabra sala? Con S-A que suena sa, L-A que suena la, sa-la, sala. Muy bien. Y la siguiente imagen, ¿qué representa? Representa una pila. ¿Cómo se escribe esta palabra? La palabra pila se escribe con P-I que suena pi, L-A que suena la. Pila, pila. Muy bien. Ahora vamos a leer estas oraciones para continuar aprendiendo mucho más el día de hoy. La primera oración inicia con M-I que suena mi, M-U que suena mu, L-A que suena la, mu, la. P-A que suena pa, S-A que suena muy bien, sa, pa, sa. Luego sigue L-A que suena la, L-O que suena lo, M-A que suena ma. Mi, mu, la, pa, sa, la, lo, ma. Mi mula pasa la loma. Excelente. Continuamos con la siguiente oración. M-I suena como dijimos. Mi, muy bien. Esta palabra ya la conoces. Ma. S-A suena sa. Muy bien. L-E suena le. Sa, le. A, como está sola, se pronuncia a sí mismo. A. Luego L-A que suena la. P-I que suena pi. L-A que suena la. Mi, mamá, sale a la pila. Mi mamá sale a la pila. Excelente. Vamos a leer estas que faltan más rápido. Sa, li, ma, si, pule. Esa, lima, si, pule. Excelente. Continuamos. Esta palabra ya te la sabes de memoria. Papá. P, la, se, palo. Papá pela ese palo. Muy bien. Vamos a leer la última oración. Mi paloma sale sola a la loma. Mi paloma sale sola a la loma. Excelente. Repite esta lección para que te la aprendas completita. Suscríbete a este canal para que recibas todos los videos. Hasta la próxima.